Нам улууһугар улуустааҕы муниципальнай тэриллии инвестиционнай бырайыак программата олоххо киирэн чааһынай дьиэлэри ититэр ситимҥэ холбооһун тыа сирин олоҕун тосту тупсарда. Ол курдук Өлүөнэ өрүс уҥуор сытар Көбөкөн, Арбын нэһилиэктэригэр 2 сыл кэриҥэ Намнааҕы олох-дьаһах хаһаайыстыбатын тэрилтэтэ үлэ ыытан, чааһынай дьиэлэри барыларын кэриэтэ киин ититэр ситимҥэ холбоото. Нам улууһун муниципальнай тэриллии инвестиционнай программатынан бу 2 сыл устатын тухары үллэммит үлэбит түмүгэ буолар. Ол эбэтэр биһиги бастакы этабы түмүктээтибит. Бу именно бу өрүс нөҥүө сытар нэһилиэктэрбитигэр саҥа котельнайдары тутуу уонна оттон бу чааһынай ыаллары бу уопсай централизованный ититэр системаҕа холбооһун. Ахсынньы 11 күнүгэр Фрунзе нэһилиэгэр үһүс квартальнай котельнай үөрүүлээх быһыыга-майгыга үлэлэттилэр. Онно биһи хаамын үчүгэй диэн бу отопление итиинэри биэрбэт, ХВС диэн тымныы ууну биэрэбит. Инньэ гынан киһи барыта благоустройство оҥостор кыахтанна диэх баара. Бэрт кылгас кэм иһигэр Фрунзе бөһүөлэгэр дьиэ ититэр 2 километр кэринэ уһуннаах ситимин тартылар. Ол курдук кыһыннары-сайыннары туһанар тымныы ыраас уулары эмиэ тиэрдилиннэ. Түгэнинэн туһанан саҥа ситим тардыллыбыт ыалыгар Матвеевтарга ыалдьыттаатыбыт. Фильтр тонкой очистки диэн үс трехступенчатай. Маны булаана маннык холбоотоххуна бу питьевая вода ып-ыраас уу кэлэр. Сразу үргүлдьү киһи иһэр уута. Онтон салгыы кэлбит ыалдьыттар нэһилиэк главалара Көбөкөн нэһилиэгэр мустан программа тула төгүрүк остуол тэрийэн ырыттылар, инники кэскилин түстээтилэр. Бастатан туран, олохтоохторго, туһанааччыларга барыларыгар государственный бюджеттан субсидия бериллэр. Где-то оттотунан 30 бырыһыан нэһилиэнньэ төлүүр, 70 бырыһыанын государство уйунар, бюджет уйунар. Бу программа чэрчитинэн модернизация уонна саҥардыы үлэлэр Нам улууһун киин нэһилиэктэригэр, бөһүөлэктэригэр кэлэр сылларга тэтимнээхтик барыахтара. Надежда Назарова, Юрий Христофоров, Саха телевидениета, Нам улууһа.